Берёс чумацю. Та фарпатёс каре. Амчневи абрас тро пергадасули. Ипатижепс каунлс. Тасакмули арис. Арис венэс цутит. Афиша. Бебери. Хвеба 1000 амбаус. Албі тавіс кевіт, емоцит хвіріс меорадіс кечіт. Арц тавіс іціс, та арц хвісі есміс. Ситвевс імеорэвс, кацветілі текстіт. Таїт анджатумбац, цвелі мегубарі. Верга урчевія марталі тут улі. Იცლები თუთმეს, სხვა გზა აღარ არის. დაბნეული წუხს და ისევ ირჩევს დუმილს. აფიშა კი ისევ დაფრიალებს ფრენით, გამლელებს ეძახის და ბოგინობს ბანით. მალე, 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 კონცერტი იქნება, ნუღარი გვიანებთ, მალე დაიწყება. მიმზიდველი იყო, სევდიანი თხოვნა. Кетил ткулс амбовс, аракс мосвенеба. Арц публикас ахсос, да арц миси таши, залат кебул царсос. Аракс мумавали, аревия дрош, жамтах церис, цлеби. Реалуба какра, аракс арчивани. Царсули хомиху, мумавалски веркмис. Тавси цонэбс цвели, эрти царматэбит. Тагуи верта укуэ сулэли шикрики. Винга даачэрэбс ромис арис цвели. Боло приалс кахва, тавис оцнэбэбит. Карсац ауғия вада дагарба.